Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E kunei ni vuqa na lewe ni vanua ena Vualiku ka ra vakila na vakacaca ni cagilaba o Yasa, era sa taurivaka tiko na veiqaravi ni taro ivakasala mai vei ira na kenadau se councillors. Oqo e dua na veika eratou a kunea na vitu na daunivakasala mai na tabana ni Empower Pacific, ka ra soli vakasala ki vei ira na 986 na lewe ni vanua ena yasana o Bua kei Macuata ena macawa sa oti. E vakaraitaka o Mereisi Wipi, na liga ni veiqaravi ena Empower Pacific, ni kunei ni so na lewe ni vanua era doudou na wasea na veileqa tale era lako curuma ena gauna era sa vakasalataki tiko kina. Oqo me vaka na veivakasaurarataki kei na nodra vakalolomataki na gone. Era toka tale ga ena gauna oqo e vica na daunivakasala mai na tabana ni Empower Pacific ena vuku ni soli vakasala ki vei ira na wekada mai na Yatu Lau. E sa tekivu taucoko tiko na nodra bula na lewe ni vanua mai Kia, salamuria na veika era lako curuma ena rua na macawa sa oti me baleta na vakacaca ni cagilaba o Yasa. E tolu na koro era toka ena yanuyanu oqo, oya na koro o Daku, Ligau kei Yaro. Ena gauna e veitalavi kina na tabana ni tukutuku na FBC News e Kia, era wasea mai na lewe ni koro na veika era vakayacora me rawa ni taqomaki kina na bula ena gauna e vakele toka kina na cagilaba o Yasa. Dua vei ira sa i koya na nodra maroroi na gone ena kato kei na nodra vakaruru ena ruku ni veivale vakaduru. E ciqomi na itukutuku ni 28 mai na 37 na veivale era mai vakarusai vakadua. Ena gauna oqo era maqusa na lewe ni koro ena vuku ni cakacaka ni vakacoko. E tomani na cakacaka vata ni matanitu kei na matabose cokovata kei vuravura ena nodra taqomaki na gone kei na marama ni oti e dua na leqa tubukoso. Oqo e wili kina o ira na liga ni veiqaravi mai na matabose ni UN Women, UN Population Fund, ka rau cakacaka vata kei na Ministry ni Marama, Gone kei na Valuti ni Dravudravua. E vakaraitaka o Sanaka Samaranasine, na UN Resident Coordinator ki na noda vanua, ni tiko na kauwai ena kena rawa ni basika eso na kisi ni nodra vakalolomataki na gone kei na marama. Veivakananumi tale na matabose ni UN kei na matanitu ki vei kemuni na lewe ni vanua, o ni sota kaya eso na vakarau kaukauwa mo ni veitaratara ena kena valenivolavola donu. Ki na qito, e vakaraitaka o Cheyenne Rova, e dua na dauqalo ena noda vanua, ni na saga me na rawata e dua na nona idabedabe ki na sotasota ni vuravura. Na gone yalewa yabaki 24 oqo e tiki ni walu na dauqalo era veiqatitaka tiko na nodra idabedabe ki na Olympic Games. E kaya o Rova ni sega ni vakataotaki koya na kena lailai na vanua me dau vakaukauwa yago se vakatovotovo kina, me vaka ni vakaitikotiko mai Nadi. E gadreva me vakaitavi ena sotasota ni 50 na mita na breaststroke ena sotasota ni Olympic Games ena yabaki ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.